Hari ini kita akan melakukan unboxing ya. Ini apa ya? Oke, ini adalah paket tanaman yang baru saja sampai yang saya beli di salah satu marketplace Indonesia. Semua pasti penasaran, ini isinya kira-kira tanamannya seperti apa ya? Oke, mari kita buka. Oke ya, saya udah bersih. Biasanya gimana dengan teman-teman pecinta tanaman? Apakah pernah kecewa membeli tanaman yang Anda beli? Apakah kadang kita tidak selamanya juga mendapatkan yang bagus ya? Kadang untung-untungan juga. Nah, ini packingnya bagus nih. Nursery tempat saya membeli ini udah terbiasa pengiriman paket keluar kota. Oh ya, ini paket saya beli dari pengiriman dari wilayah Bandung ya, dari Kabupaten Bandung Barat. Saya ada beli beberapa jenis tanaman. Nanti kita lihat seperti apa hasilnya. Kalau di gambar yang tertera di dalam marketplace itu, kita akan lihat seperti apa. Nanti kita akan bandingkan dengan apa yang mereka baru sekali ini saya dapat seperti ini. Seperti kado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh ya, ini saya dapat gantungannya. Kita tahu berarti ini tanaman gantung. Oke, ini ada 9. Saya hitung dulu. Dengan yang saya beli ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wah, berarti saya dapat bonus. Terima kasih buat nursery yang mengirimkan ini untuk saya. Mengirimkan beli ya. Oke, mari kita buka satu persatu. Ini saya taruh di bawah dulu ya. Kita buka mulai dari yang kecil. Ini saya lepas. Hati-hati ya, jangan sampai tergunting. Oke, ini dia yang pertama. Ini adalah jenis teflon merah. Oke, sejenis tanaman dari kelas ini saya beli seharga 12.500. Jadi 12.500, size-nya itu 1 jengkal. Oke, ini tanaman yang pertama. Kita letakkan di sini. Kita lanjut ke bungkusan yang berikutnya. Saja ya, cepat. Nah, ini tanaman yang kedua ya, ini adalah satu jenis. Saya beli yang satu variegata, satu yang merah. Oke, jenis tanaman teflon ya. Ini harganya di sini kalau yang variegata 12.000. Oke, jadi hanya beda 500
rupiah satu dengan yang lain. Size nya ini hampir sama, 1 jengkal juga. Oke, ini yang sudah. Kita lanjut yang ketiga. Seperti apa? Siapa di sini yang tiba-tiba berubah menjadi pecinta tanaman? Nah, ini dia. Kita harus hati-hati dalam menggunting, jangan seperti saya ceroboh. Akhirnya tanaman saya tergunting. Ini siapa yang tahu ini tanaman apa? Akhirnya ketemu juga. Ini namanya tanaman putri salju yang daunnya dia keriting, ya, yang titik keriting. Ini harganya 20.000. Tinggi hampir 1,5 jengkal. Oke, seharga 20.000. Saya belum pernah belinya di nursery langsung yang ada di wilayah saya, di Kota Medan juga ada. Saya belum pernah beli di situ, jadi belum bisa membandingkan harganya. Oke, lain kali kita akan kunjungi nursery terbesar di wilayah Sumatera Utara ya. Kita bandingkan harganya berapa. Kita lanjut ke bungkusan yang berikutnya. Saya tidak akan menggunting ujungnya lagi. Jenis ya, hanya saja ini yang tipe daun lebar, ini daun keriting. Jadi sudah ada 1, 2, 3, 4 tanaman ya. Ya ini dia tadi. Sudah langsung disediakan tempatnya ya. Nah, ini tanaman ini berasal dari wilayah Eropa ya. Ini adalah sejenis tanaman lumut yang hidup dari udara. Jadi dia menyerap uap air di udara. Ini sangat gampang ya. Besar ya. Ya, ini apa ini? Ini bungkusan yang ke-6. Oke. Oh, itu tadi jenggot musa. Harganya saya beli seharga 20.000. Ya, 20.000. Sudah ada gantungannya. Dan size-nya seperti ini. Tinggal nunggu 1 bulan saja. Panjang. Dan tidak repot ya. Cukup menyiramnya kali sehari dengan cara disiram-siram ke atas aja pakai air. Kalau dia banyak airnya, pengalaman saya sudah ada tanam sedikit di depan, dia akan berubah jadi hijau ya. Jadi kalau bisa jangan terkena hujan secara langsung karena dia akan cenderung berwarna hijau. Oke, tanaman jenggot musa ini berbeda dilihat dari warna putih. 모든 게 궁금해질 때 Tell me 뭐가 널 행복하게 하는지 Text me Your every picture, your
꽉지 않게 만들어버린 너라는 백 하나부터 열까지 모든 게 특별하지 너의 관심사 걸음걸이 말투와 사소한 작은 습관들까지 난 말했지 너무 작다 내가 영웅이 된 거라고 난 말했지 운명 따윈 전부터 내게 아니었다고 세계의 평화 거대한 질서 그저 널 지켜봐 날 baby 나는 저 하늘을 높이 날고 있어 그저 네가 내게 준 건 편하게로 이젠 여기 너무 높아 하늘 날 맞추고 싶어 Yeah you make it me your boy with love Oh my my oh my my You got me high so fast 내 전부 함께 하고 싶어 Oh my my oh my my You got me fly so fast 이제 조금은 나 알겠어 Love is nothing stronger 내 boy with love Love is nothing stronger 내 boy with love 까놓고 말하길 나도 모르게 힘이 들어가기도 했어 높아버린 sky 커져버린 헛 때론 도망치게 해달라며 기도했어 But 너의 상처는 나의 상처 깨달았을 때 나 다짐했던 건 네가 준그 후수의 나에게로 태양이 아닌 너에게로 Let me fly Oh my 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 oh my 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 I've waited all my life 그 전부 함께 하고 싶어 Oh my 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 oh my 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 Looking for something right 이제 조금은 나 알겠어 I want something stronger than a moment love Something stronger Sepertinya size yang ini lebih besar ya. Oke, tapi tidak apa-apa, yang penting tanamannya sehat. Itu aja yang paling utama. Tanamannya harus sehat dan kita gampang untuk merawatnya. Tidak ada yang layu ya dari semua tanaman yang sudah saya buka sejauh ini. Nanti saya kasih tahu belinya di mana. Ini yang terakhir. Mari kita lihat yang terakhir ini apa. Kita buka. Oke. Oh ini dia nih. Ini saya minggu lalu baru beli ya. Sepertinya harganya sama, tapi ini lebih kecil ya. Nanti saya tunjukkan perbandingannya. Ini jauh lebih kecil dibandingkan yang saya beli ya. Ini adalah jenis cemara perak. Oke, jadi itu saja hasil dari unboxing kita kali ini. Nah, berikutnya kita akan bertemu di unboxing yang berikutnya. Oke. Tanamannya akan saya tunjukkan.